Pamiarsa, minat baca miwah cinta literasi ring tengahing krama wantah pinaka dasar utama ring pendidikan taler pawangunan karakter bangsa. Punika mawinan kawéntenan perpustakaan dahat kabuatang antuk nangiang gegiras membaca miwah menulis samian baga krama ring Buléléng. Literasi nénten wantah mapaiketan indik kawagedan membaca miwah menulis, nanging taler nyayubin indik literasi digital, finansial, budaya, miwah sané lianan. Samian pahan literasi puniki dahat kabuatang antuk ngwangun krama Buléléng sané komprehensif miwah berdaya saing. Kepala Dinas Arsip dan Perpustakaan Daerah Kabupaten Buléléng Madé Era Oktarini maosang, pamargin Festival Literasi pinaka jalaran sané pinih utama ring sajeroning ngukuhang kawéntenan literasi ring Buléléng. Perpustakaan yang mungkin masih awam ya, dibilang, "Oh, perpustakaan hanya buku-buku," gitu ya, hanya sekedar, bukan. Kita sudah bertransformasi berbasis inklusi sosial. Jadi, bagaimana mungkin nanti, kenapa kok dagang-dagangnya banyak? Bagaimana kita dari buku-buku kita bisa membaca bahwa bagaimana caranya memasarkan, ya kan? Bagaimana caranya membuat, atau mungkin bagaimana caranya kita kerja sama dengan, apa namanya, mungkin kerja sama antara ke kecamatan, ke kabupaten, kabupaten lain, namun saya minta. Dané ngawewehin tios kawéntenan buku miwah membaca, paiketan dané taler nelebang daging buku ring makudang-kudang pamargi ring lapangan, sakadi nglaksanayang pameran produk lokal pembuatan kerajinan wiadin makanan. Yasri Yuli, Bali TV.